ديقاشخم نوبيا أبسوجم شغازة فتنم هذا جيغ بدوشة يجيب لها غدا تشاش لشان جناتلم خحا قوة القوي وروفشة تزجي قاشم هازيكم قريقوا في باش حيتولها باش администрация من فاشو سرداج الفستاب شخورة هذا ما نقرب بدو باش администрация سكوت اللي شغال كراغ بقطعه администрация لرابس روفري لسرن غرواش بلاندر دي دوم كولتورر يلاسيبش شمجيغاوس ريمونت مجاوش تاتي كابيتالني ريمونت تخافوري ريمونت هرزنا مليون شبي واسجوجا مجا يز دوم كولتورر ميكو بحجر جانتي ار نواش برنامج جدي خافوري هرزنو جانتر تفريخو دازار باش نمجاس زورام دي واجم دي بسفنقو بجميع خوراج دي لاجاج ورام دكوير لينينر سوريجي اسفلت خرزنا راج او خرزنا راج اسفيشيني راج دي حاجه خوب ستانتي وفاو روجني فون دنجا راس شدو لج ورام دكشان كوم بزغوري اشتما دو تيج اودش دي ما ام تيجي غرافي روك دوش نغابت جاش بسالم شقاوا جميل قونس ماغامي ديغو جو دوتشنو شبي ميس ميلس بجانم باجم شيغوجات لجغخر نيتا باج администрация اللي فاشم زرجاش مدير شي كابزنر زيتاش وتكرز خفشاش عرض كيو بدا بروجكتم تيز خبصتنا تاكي جري شيغوجات لجغخر تيز خبصتنا بسو زنشوخ ما يلاتس تخوخ يوزري يلاتس تخوخم لازغاش خوش يغوجاو جبو خنص قواجم سچاج بستما федеральный программу затхухым дихью беда ар главам заржиау мисма дом культуры дезбагдатым ласипсум шигужем лажат дом культуры тахеу ремонт вазас يجي أبيبكتش قوجة سبيهم زمان شاغوان يعود ب يز دوم كولتورم شلاجام نخكو تبسلحن جباو بسليتو قفاقو قب شاغاس خجبزكو هم شاجة جيمناستيكا ودا سيكسا شوغوش أبغيش نمجاو بоксерский клуб «Хач», вокальная группа «Шоляжа». قوجة سبيل يجري غاس قو يحوشتا ياش حزر حزن يعمو مرزر أخورا دي أخور نختن شخوان نخفاز شن كابز ونرزل زراح رسخوت الجغة شي كوتشرا سبيدا بشغي كوتنهم فدا معنا شن كابز ونر زرزيت حرا второе дыхание шхуем ходу вунам казу ихжаш саби пшем ших нопа кокватла адыга кафым жахвагаса ураджи жахвагаса драм кружок ходу театральная студия казу утхаво апчи сабихар кекватло апчи догаса قابشتما ما بغي يقولون فيتر زين بشكورم شجرة زاوية حمراء خسيت خنبجي متسابيم يعبو عشان فيتم بجن دكو قداش زي أبصر كيقولون فيتش سابيم كشنا مجا نبجي ميلتاوا ديشن غسونا مش لاجا دي لاجا قوخم أبو جاي ستود لاجا جب غدا حنمي يا لاجا يا غسجانوش سابيم كشنا مجا دينا خرج قاشم داسخري كيقولون أديك وردج جامي قش أجامي так загабсафунами афудахутина гияш zaman код демчу мишан хабзаунам за уже шокоч гуфагопшах шокоч кожа десер саби нахцкунитам деш жазау нахжим дешу хажу мазалм жамуху кокватла эу шогуфч эу фаразиш кожуна фажми шан хабзаунам юна фажми фаразуа إلى زفاجة شتاز راح نيبا قوجة داس خري خوزاشاش ما شن خبزونا مشي قوجة زوجهم راشي يكجا يقابو قوقاتلا كوزر التاشي مشان خبزونا ينفوشت باشكودي اش إذا شغازشي بوكس جزا حزرو ودا باشي اش بي سبي داب شغي قواتلا بوكس جزا حزرو سبيش قوقاتلا قوجر قوجينش شغل كون داس شغلتكور نخبش زرجة أشي شغلتكور كفاجوا بوكس مجاز فغسان ما بقوا قاتلا دي كفاكو هم
гушатагui хэлэжсэнши шаалэр димаажамах мдэ боксм гэквалар нахбашаа дизозар дистулаажа харсан. Дом культуры Мигупар, навоз программа «Комфортная городская среда», федеральная программа Дехахори, мисс Мигупар, Деходит Дутхуажа, Аби, Амалим Умбе, Газонауд, Тецу, Жихатсану Дигуаж. Мы бем администрация Игупамра, Дом культуры Мигупар, Шхахушит, да за комплекс жажма. Зашху, шну, ну гультов тауза. Так иджери для жагаричам насам, а вот захатсу жих дахадзак декоративно хатшажно дигуаш. Дом культурам как боротер администрация дезажас унараж, а бит теухауи хазрашно схвет, и ласплозум жирджа ремонт ямжау штажар. Аум диглавар нобел жаллажер гаванузже и жардамча тузрахаш абы бду важадас шалдахар qdapqwas ар арендатор згуп абы иш намжау хазгасшнус квет мисм забордахам ихурягже егважер шалишм зихахажми миллион қойратри турагажар абам язарис изонус квет ар арендатор индивидуальный предприниматель дезаджа для Тимбора, для Алим, для Беслан, а еще с Гухари миллион нуковасаджа мизм забордаха туауха. Руслан, мисс мы уже рейли с Бжаном, пажем ситхуты заходжена рахаргаши гуджа. Фуджа эджа заходжа фипсуджа. Фипсуджа на хабузе хож, фуджа заходжа. Удахамул гурха хухат, мисм зидахар стивас. Дом культуры Диш, спортивно-оздоровительный центр Диумаляжа, школы Диумаляжа, садики Диш, Диважем. Урам хамджис тирабстузну. И уж там, а фуна хапа, фу. Ну, почему же das хам дана жилежану здесь ушарем на уша пнусту это амалия. Это же хода слушать важем. Тижагозер хунчи, а даже охнутый уфау так нахуй. Пожалуйста, цохом кубгами там, рамахом deze десятнаж маху хваюджа, нажранах мазамах, тижагозер хунчи мисплечу клем. Республикам ходежему этаж, концертный завод дают, а столжем живау лежежем, школитн, хазну, место шагот, садик рераж, мочев, кубгом, самозанятый ходж хважу. У народа яшхам, ну, хат аширашку, хат чадирашку сашара. Хат хадей жусту. Теплица я жал, да, самозанят тусром, пшам полежишь. Псидя газ, джоз дагадж, мапусом фи ушат, тзапаш, хамера гамафухам деш, ваш бодр бухлёх, всем год, тусаподу, шли хата кафра. Змазазаку. Юг мазазаку. Так нахух. Так нахух, да, пожалуйста, дари диагажса. Чай ужин. Псир за пункт пшау хадам за браходжа, важа за псиприрагну. Я рову сестра, сгору, кажется, бабушка ми сгортал, то жагу стетче, клантер выхришлан грилезери, азмазом гордо хлюш. Шмафи, рамафи, сей перебодия, марам рогяхр. Ремонтажати, бич харжемо, ну начну освещение ровау. Жашим давчтин школаджинша. Жашим тинш я закон нам ждем дрейдет чарить рогвар фров душбахун асфальт темлу урам деч сирважим я иште же капштустум казам нагадак на хобу бар истила туйшас урамиш я хош ремонт ау изесту киудая усашара зфом квагаю паводурам тиважим иш студия скажем, мэр етуа на корчконч, а пришмутим джапан нам садик хач, сабию шитхум жив школитми зихатугу вата,
я попала харзна я точка роста хватала, да, позуахауш школе я модри школе, и по школе хватала, а к вам позуахаура точно, да, ахпасу позуаха. شكوركم سبيرة سابقا يا وفن غكر عاد زي حنفي وسشرية غزارة بشجن في ويز الشاش وشت مدام ما شكول يسود زبردتر федеральная программа МХХОРИ миллион тхусимши юхде ремонт яжаустас сейчас платхупаджа ау мотри школдин дижаво зарахунши ремонт синхвес сачхари густна сейчас шашун накала капримон яваджа жашхаум жа отопление жа унафлаг жа проблема ша захочем его оснащение жа харзина классрум свою запаса хважал езд на ремонт собираться по мой адрес школим хат собираться по ремонт сразу как поджа на биофор и мау матри садик на хважами комитем абы ремонт харзина веш у нас захочен веш хаумже захочен веш сантехника канализация проблема захомша أبي يوز في حوشت يوز دي حوشت проектно-сметная документация и дорож زقاقة وغاوشت تكاغا حن يجري مسمى بداية ودست وتدجاغ شي حاجة تشوف معاته ما شكون يتيتويم كيو بدم ب زواشكم كبدا سؤال لهر سوزال حاو مسمى باميتي كزبردتم تخوي سؤال حاو زات بس حاجة بدي نقطة تكون قد غزارة تكون مليوني تمشي خجة реконструкция драгоджино аваду проектно-сметная документация драхазрау махамс для жразу отзанвы ушич. زمان دابشم قريبته واسر الصراحة نزل الصراحة مغام أكتابرم قريبته ياوخن ويتنسوا يجابم سبيوة شكلة ششرقوة يغجاكو ششرت خديش كبيت هم جاب سوري زبش يروق حل بسوري ما программа федеральная программа укрепления сейсмоустойчивости живые программы джахафошами миллион тфушатура как башахши абджа ремонт яжаш но б кабинет хар псори ремонт жаш тамамш хабзалабзаш зихойхозаж федеральная программа ам дихафаш федеральная программа дихафа амджа точка роста жири аб сабишаш у нас реубидер точка ростом хиубидер технологиям джадиаш, обжим джадиаш, оказание первой медицинской помощи жири абджа диаш, абгаш намжа гуманитарный профиль жири ардиаш. Точка ростом абшишу технологиям джа 3D принтер шаш, квадрокоптер затхашаш, сабиха рабироляжа, абгаш намжа езы. Точка ростом оборудование как хофашанам соридиаш, а предмет вас акмича. точка ростом кушнам жасет вода гараль программа харафез хиубида. Магам дхиубида уже цифровая образовательная среда жуем федеральная программа, а оборудование джерик гвадахабам, а богашам жак успех каждого ребенка жуем программе дхиубида уже дшогух магам дзфуком ар уже гатархану. Цифровая образовательная среда мджа компьютер, ноутбук, принтер, сканер айосу, агдат не дшогур. Успех каждого ребенка жуемже направление того, как хавша социальное направление жи, а бихо фашан оборудование гадатрунж. Шарап лжра дисаписатым шофа. Шитам на сколько дисаписатым купти ахам паш зжасхам харзанатитау зарджакун хапшип шалхаш. Махвакас жуям ходу гасакохам предметно-пространственная среда зраходжину нахбаяжину хатхаш. Но бачу для жана хафакон папшит сфуй фискон qошт. Ди жажага нахтед хаджин шхаджа нахкуат для жан шхаджа садикер зараш тантера капитальный ремонт ди дхагафон уже аш программами эудшокур мистиш хагум шахар инqort хожаш инqort
تخرجون فيش موجة ديوناشحر زراخوجنو دقاغوغاش بالذشرة بغوغام ياوفاش بلان تريس لاس بلجماخور إلاس قاس دوغازافور إلاس قاس تبخام يعدانا قدو أبخور ما سبيغا سابر غزوخر كورتيجام وحاسلو كون بابشس فتلجغ يديك بكوجن سبيغا سابر مساعدم سبيغاكم نخشوا قوبهم ششوا تزاوة شحاج يزبي برنامج ياش برنامج يبقيتش نخش سبيخر كورتيجابم فحزرو معكو دي برنامج قيشتر حفر يعزفو بجغاخر يعجو آخر صورت يعجفو حرفر صورت يعجفو بجغار صورت يعجفو عرض باغوفو أبا قيجفو أبودو كورتيجابم فحزرو دوغاكو متجا يجبستو غلاتن زبيه وزحزفو كوتير كتشار سبورت لنا قوجيوري خوار كوبم شي قوش لجغاكم تيوفاوي غساكو خرا وتزبيه ومزحزفو عن خحو سبي خرا كوتير فغاتوش انت دي سبيخر او سبورتم تيوفاو ز حذف اجميع خدش جيمناستيكا كروجوكا ماكو هر ميسن دي غناغو سبورت كومبلكس شتشي دي جلتكخر بادانا خميا غاكور رايونم شيكوات جزا وشا خمي زبمتشو دخدش وفبي غشدوحر مالك سبيو دابشم فوقم غيقوات وكاو بتزاجكر Спортзал покор сабил иш спедиту. Нацквас хатишим шадзал хатит хунас хатит хун шадзал хатит нас полеха. А вот сабил жухам цуктапши в тренажере. Тренеру шадзалат. Хамаку пасфра так занхпаши пшаим на спорткватра. А прикватра куртиджапам шейджихра хама нахпатириш. Школым шейджи нахшхашхам нахпатира рококо. ست خدي خدنا غفر زراعة وثلاث سبيل. خدنا غار ديش أبدي البيرنس فرسي وقت جليم ويت أحمد كيرف أزمات ميرزويف أستمير بريزور ميرا جي ميتنيرم بريزور قاعش كيرف أزمات بريزور ميرا كيتسوك أحمد за серебряный призер первенства мира и бронзовый призер первенства мира. Но бачу себе гзава фаздатажа на хабатшину, а под амал фия. Зарх час лишь отхожу да. حاول نغسل كيبشم أبودي سبب جرا في حكي وشد حمرة نخبعك وشد في فتاة الجفنة نخبعك وشد الجفنة ناوي بتلاقي جري كاسكن سبي ميسم فودو سبورت عشر نخبو خوا حما نخماش خاش نخ سبي أنا سلنا بعد نستعم نخ تقوى سبي أنا في حخ أمي نخبا مخ أبدي وقاو سبورتم بخطو ما تخوز فاجنا وشا يلا مخشغون فاكر سبي ما تخوز فاجنا حاول سبيم قوي تعور رأس شطر بنان زوان أشتر أنا خاك سبيها استورات تلفزيون مياه تعور أبي أبغى بصواب الناس لازم لازم دازات اسمه ذا تعور بعمل زرا تورا وجلس واجي ياخد عاش بعم ريون فتري جنب جبل داغريا بيعمل يخلنا غفر زرا حاش كيزوري خواص وري شامبيوني خواص Isso quando você faz a fuxa para quando cante a arda o tipo mas se for o acho que já وصل وعدا نخزر ضعف بس أنا بعدين ما بعمل كفاو بجو اسم سبيكا في الزمن عشان أعمال كنتي وشاو في أوفنا بصوري ديش زريد فنقوم أبو خدتي ما تحوزك وجا زيجا ولا جامي راسي تدي قدمت جامي دولار جامي سبيا هذا كعاق ما بان بس راسي عم شبان سبارتاكي عدا شكولني تقيت مع حاش ز بريزور خواش مع ستري سبورت ولا تقول شب ز ميجنرودني خواش ميزمو دام نيتر زر كسيد خورات ما نسمع مزجاز باع
Сбана первенство России, ну, кадет, школьник, Асха, миром Сбана, и Шарна, Европа, первенство Европа, первенство. Сезм слова, сезм шоджар, сорит имез, изготовлено. Хау Москва, Олимпийская деревня сейчас, но с собой мы с вами анемжусы пошли, ну травма Сбана, травма си ахури газгана жаура. Бажам сушти газгаза режим дес формула суш амиситимис каввис дажони газаврай. Уйгури хасаб. Сигуро. Эти паш синжогаш та пажурис нишичи. Сиднахба уйгури. Нахшот цугуни тамо дажон рахматак нахбахир. Нахзба хал пажурис нишитак квагабам паситава нахбали хан нахсахатин нахсвав. Низбхам так nach Bagurwane nach Gorisch versuchen mich hier. No, bitte, wie ist Sport mu krasse Sabikam? Kurde ty jashik. Was jedziemy has mizalenu. Faktycznie zragadzano. Ta chodna na rahmu. Nie czas szwale zrafrun sa dachmri ama zarchcho zata pokunsi gro. Da webtra żyła sportu krasse bima sportum se twihab. Żyło krasza bima jest dyscyplina fue ja parawa. Cofka haja haja zregazo. Paru brasin się cofunach. Spokojnie jest na chłop mizeranen. Duramy tym hachu. Sztunusz paru brasin się sportem bakosztmy. Аншабино богажам зэвхэм яузншагам шилхтэн амалия аустхуд уфшапад терапи лэжгад аусти уплахора. Мы забгадат унар пожа амбулаториура мэр студент тар я памшипсо общежитиушта жаханда жагогошашами мэр федеральная программа дехахори ремонт тхуазри амбулатория чаш ин хваш хуит хваш на хваш кабинету зхуир псори я аж зардлажан амапсмахария аж абджан ноксанага атлету дбжим нах ноксанага атлетер доктор ири кудзрим ара ди терапевтри шаби доктори совместитель сажгам воду на возпажа ричурат хамахом тога гура лазураси мажидавам мини планжи цухтес ара абте вот опси ханна но ноксанагай одотета Но бача б и опси фанам доктор запашхунам كتعسي بشتات ستة بش حاجة في وقتها. ده دي районная больница ми абы حاجة تيوفاوت خاص абы арзи بشتات министерство здравоохранения республика Мараши шуазаш тиохуз утым шуазаш. Хажисмет но бача амбулатория для жгата загапашахра докторство дохера في арство да высшошител. Ты главный врач, доктор, декрет отпуск шаржил. Аби пожалуйста, запишите сококо. Терапевт роко, детской педиатрии, позитивного отвергли роко, отхабахото. Но бача да амбулатория мы физхуш ам напсима упсас зухун фаджхину анализ рифхину я узрашаю вчхину под анализ хода фиаха. Если бачет без администрации, ковид же говорим что без контакта термометр вода ваша ваш, термометр ваша ваш, под общая канцелярская под это ваша ваш. Здесь проблема дима, решут им туда же. Цухам дираку анализ калятину под амалия ахамар. Амалия аж тади цухам говори, анализ направления до 3, 40 хочу биохимия без так хочу ходовший, 40 лескени до ваша. Аптечка ваш. Терапия до ваша, где анализ ваш. Лаборатория диатри лескени ваш.
контрибуй чэзум дэшным теуфау тутэлэжыгъэ ефгъэкӏуэкӏыр къуажэм. Япэм дэ машинэ диӏэу администрацием контрибур дэчыжу стар. Ауи илъэсыту щхъуауэ экологистикэм дыдолажьэри быду дыхуарэзы сыт щхьа жыпӏэущмэ зыпэу имыӏэу унагъуэ къэсыху тхьэмахуэм тӏэу ӏухьурэ контрибур даш абы теухуауэ зыри ныкъусаныгъэ экологистикэм теухуауэ диӏэм, ауэ зэманыр къэзгъэсэбэпу къуажэдэсхэм зыхуэзгъэзу селъэӏуну сыхуейт. Ижь лъандэрэ жаӏэ. Къабзэр щагъэкъабзэрам, къабзэр щамыуцӏэпӏрашауи ди губгъэхэм, я унэм и гупэхэм, я унэм я щӏыбагъхэм, зыгъэпсэхупӏэхэм теухуауэ контрибур къамыгъэнэну, контрибур хы къамыдзэну, контрибур дашыр дэндеи щрамыгъутыну, сыт щхьа жыпӏэу щытмэ махуэ къэс къакӏуэу контрибур щыӏуащкӏэ цӏыхум къыгурыӏуэу щытын хуейщ. Къабзэлъэбзагъэр езым дей и щхьэм дей къызэрежьэри абыкӏэ селъэӏуу зыхуэзгъэзэну сыхуейт ди цӏыхухэм. Арендатору цӏыху дапщэ фиӏэр, щӏым дапщэ ауэду арендэфтынур ӏэмал фиӏэр? Нэхъыбэуи сыт хащӏэр? Мэш лэжьыгъэм теухуауэ щӏыуэ къуажэм минитӏым щӏигъу гектар бжыгъу диӏэщ. Ар арендаторхэм тегуэшауэ щытщ. Арендаторхэр щэрэ тӏощӏым щӏегъу. Арендатор нэхъ щӏы нэхъыбэ диӏэ, щӏалэ диӏэщ. Абы теухуауэ къыхэзгъэщыну сыхуейт. Щӏыр ӏейуэ тэмэму зэрызэрахьэм, зыхуей зэрыхуагъазэм, абы къищтэмыщӏауэ гъатхэм, гъэмахуэм, бжьыхьэм теухуауэ къуажэдэсхэм лэжьыгъэ зратыфыр, зрагъэлажьэр, абы къищтэмыщӏауэ ӏейуэ ди гуапэ мэхъу ди арендатор нэхъинхэм къуажэм исту яухуауэ мыӏэрысэ кхъужь щахъумэну плодохранилище жыхуэтӏэм хуэдэу тӏу уже яухуауэ дэтщ. Мис мындей дызыбгъэдэтри исту яухуэ, абы къищтэмыщӏауэ иджыри зы кърагъэжьауэ, мис мыр нэсам хуэдиз нэсауэ мы гъэм яухыну щыгугъыу иджыри тӏу щащӏ, къуажэм щащӏ. Абы цӏыху цӏыкӏум къагъэкӏыр щахъумэну ари сэбэпышхуэ хъунущ. Абы цӏыху бжыгъэ гуэр лэжьыгъэ ирет. Нобэкӏэ нэхъыбэу къуажэм сыт щыхащӏэр? Гъавэ хащӏэ, нэхъыбэу нартыху хащӏэ. Абы къищтэмыщӏауэ хадэхэкӏ къэкӏыгъэ, нащэ, помидор, ар нэхъ мащӏэ хъуащ. Ди жагъуэ зэрыхъунщ, ауэ нартыху площадь хъарзынэ диӏэщ. Садым зратауэ сад къагъэкӏ, ӏейуэ зрахьэ. Жыхадэм нэхъыбэр мыӏэрысэхьэ, мэпхъэгулъти кхъужь дягъэри хыхьэрэ? Балий и гъусэ. Нэхъыбэр мыӏэрысэщ, ауэ пхъэгулъи диӏэщ, кхъужьи мащӏэу диӏэщ. Дауэ вэхъулӏэр лэжьыгъэр? Ичэзум улъахэр къыватрэ-тӏэ? Тестум фылажьэр, хьэмэ чэзуурэ фкъыдашэу ара лэжьыгъэ щыӏэм де? Тестум почти дагъэлажьэ. Лэжьыгъэ фкъыдат, згъэлажьэ, бэкӏыхьым дэнкӏэ щыгъэс. Тэмэмщ, цӏыху пэжщ. Нтӏэ ауэдэ зылъэсхуныгъэ хъуауэ щыдажьэкӏэ фызэсауэ щӏэкӏынщ? Псори зэсауэ унагъуэ зыщтӏрэ. Унагъуэм псорэ. Бригадирщ. Щӏыдапщэ аренду фӏыгъ сыт абы тепщыхьрэ? Щӏыр аренда къэфщтэн щхьэкӏэ сыткӏэ администрацие щӏэгъэгъуэн фохъу, ӏэмэ зэран фохъу? Дауи сыт и лъэныкъуэкӏэ администрацием зыкъыщӏигъакӏуэм, начинающим предпринимателям теухуауэ, агрономхэм теухуауэ, арендаторхэм теухуауэ сыт хуэдэ жэуап щыӏэми стыми администрациер отчет къесын стым дей сэбэп мэхъу. Нобэкӏэ мы дызэрытым 50 гектар жыгым хуэдэу итальянскэ технологиекӏэ итщ. Акӏэнджэри нэгъуэщӏ щӏыхэр диӏэщ, нартыху хэт сэ сыту щӏым делэжьу дылъажьэрэ.
نرتكب باش نمجاز ورجري كفشرة حما نرتكب سبب برود شوام تيفاو زمزة زقوتي زدوقت أو تديش جباب بس شيء نرتكب على تسلش ما اسمه مأرسم ديش كفسار دابش كفشرة بس دابش حاضر كفشرة كيف حتلر تزيدنات 20 год дапче это хазрат лавн апаготам сельское хозяйством погодам подиру игратиш за что ты حتى ودي بوجنو урожай сезон запомчал нормально петлеситум сажати в хаа хамара хотеть хорошо вот да почему зван там приветлес леситым жигым те гура жигым се тау жура шита почему нахташгого кандидат в сержкова Абштаб погубаш. Ну, с тем ты уфал, зришь, аквариум, зимстфельм, сорнчи, и поювану уже 50 тонн, что за 70 тонн нас сужали клауна. Таджан дурлаж, дугу, а че нахму яхун. Дауч заршбаш днем, еще тече коче этаж, купом бекхнемава. Мисим фотожухам, كنت خوش خود هجان فيش كنت بسجل غفتن فيش تسجل أبش حاجة كوبهم أرزل تبجن واستغري سجل بسرعي قارتم شتين في أرزل تبجن أمسين في نو بجا بجا في سباش شو نو بجا ده بتيفاو دزبش شيطان ما ساينس تراث حقراجم تراث حم تيفاو يبقى زمشين تيفاو كنت إذا قراجم بيشارجو جادس شيء تاس نختمشوا ويجي بتسيدي ويا بيسكوتيستي وجي خوم رقراجم شز قرالها خما قرال بشين في خوم خما قرال نسسيش حاجة بغزوشتي سيم تلقى خما قرال الشاورش أو نو بجو في خوشتمو российское производство тоже. Мисс Макмаш مجمع لجكم تيوفاور واجم تسكم تتفضل قروح تيوغب تفكر كبور أو دوك أبشتم ستم داي قروح أو سدي واجم بزوجتي نوبة تخوم يعطب ويعقاب كبور مولج تفضل قروح كان ثاني زمزم زبشعاق وزمزم باب أو دوشتش دي واجم أما سمع جت تراكتر جكم باين جس شلون مهم سريج نجنس جف زبش حماهر أرين توقعشترا أرين توقعشترا هوش الجود كم بدو زس شلون ورا خبر دي بستعرف شوف وقت نوصل معك شدوغت أو ده границ متشتشين واسيتم جنا خدين شو دوغت مجدا كجو كجو فيما ده نو بجا في زفنا مساوي يا بفكش فلوس كنت الهجرة كراي بيفكش نو بجوي الهجرة واجن تيوفاو نخ تزفيت أو دخلان قلت ساديكم ريمونت جنبي بسالم شهر كنت وشمش يوناش حاري بجاش حقهم بجاز قوار وبدخلن دفيت ندانا شكولر دي شكولر أريجن دفيت ريمونت بي جميعهم تيوفاو جري ورميتش زاد خوجنوي ودو проект تاري داجاوجت برنامج كفون دوجه Гузар леташи, қожадасым яғажа нах явагон папжа, лежаға зыбжана зывах, қожа администрациями лежагухым. Тишогух, а лежағар қайхутлауа, ежери фыджа ядзал жит онш хавсуа ди анам.